Pini ladak nanglitum athengno vanglo dak Rongjangphong amei along dak ke Chinthong along pen isi main point lo dak center pen dak Rongjangphong lo. Pini dak nanglitum athengno vanglo neli kitheng pen kejut neli lamthe nangchethan mo nangchepaklang lo amat neliphan si pahai vek ne vote nangjok vek ne pu neli lam neli mana pupe. Nang force nang force pe. Sitame neli kipu abang ke neli kecheng pen kejut neli lamthe nang-arjudun pen jongsi me chok lapen nanglitum jongsi ning nangsom pulo tangte neliphan nangpahai-ik noi, jongsi ning nangsam si pahai ke dan noi. Neli pen anparsi jongsi kethe kere kechok abang dothulang, neli pen anparsi jongsi bidi sore keme khei longri ban kangthur pon abang jongsi dothulang pen alam aphan pahai nang. He anpar abang de itum non abang ke democracy mane gonotantrik desh pu itum pupu labangso democracy pu ke hala dai kangvai ne apor ta itum ingvai thekthe. Gorkha atum ke bang non kangvailo, komat abangphu an ho-or pite, komat abangphu pahai te, komat abangphu archak paman unte itum charchak unji lapen itum har ho-or nangpithe pulote si bang kangvai. Halaso se chomang atum lapu dok si kangvai ta itum Karbi atum ke ingvai thekthe. Rat aso pu pathe padingpo, rat aso pu pamanpo, itum ho-or pipo, ningkan ingkoi thomkep nangcharidet ilitum nanglangle pu pubom chokche pudam tam itum non anta kachingri abang itum long avelang. Karbi akhei along akeso kaprek thangta le kachethak phun helo itum ala helo itum keso lo. Ning isivet eklaivet kedo thekthelo hala helo itum akeso. Ta itum ke chichi pasan chongkrai. Non ilitum ke kachichinei ke Karbi pusi chichinei ilitum. Non ilitum kachichinei ke nangli ta Karbi, ilitum kadokave ta Karbi pusi chichinei ta ilitum kachichini ke nangli komat aparty along lo kam keklem pusi chichin rong ke ilitum ke. Ahok ne chobai ne chichin li katheklong ke la nanglitum rat atum kachechar kopilo ne. Ilitum Karbi, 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 Karbi pu. Karbi akhei nangkevirlo pu ke la adeng chuno anuttin ta kehang sala chethokri dakrang dakrang lam ningje Karbi akhei kevirlo pu. Ta ilitum ke Karbi pu anparte, nangli koso party along si kam keklem charju aphrang, nang ke Congress along si ke, nang ke BJP along ke, nang ke ha ASDC ke APHLC chichin rong ke ilitum ke. Hemprek kehang aphongtin abang Boro atum ason abang akhei pen thurpak si abang chesong-i. Karbi Anglong Autonomous Council le non itum party majority base pen le government dak kapakeform kali. BJP pen le dam, Congress pen le APHLC, AC jat pen le ma hara council lerok te angton direct independent. Ta non 125th amendment det aphi lo pulote ilitum ta abang state assembly along ason itum ta party majority base si itum ta government form pada. Ta ilitum ta si party, party, party pu kethak, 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 kethak amat. Pini itum ke khei longri kapathe mane party pathe rong anuttin pasan chongkrai itum ke. All Assam jongsi lang nang pulote Karbi aphai ke 100% pen 3% ilitum along kedo. Karbi Anglong lang nang pune 100% pen phan phlikep pen mate 40% kedo. Nangli pini chiki bisi vet Karbi si, chiki bisi vet Karbi si pini ke nang Christian ke nang ke aron barim ke nang ke aron kimi ke nang ke BJP nang ke Congress nang ke APHLC ASDC amat Karbi Anglong kachethak pasan chongkrai ma anuttin krong amat pini nahok la paphrang ekthedet. Amat non neliphan nangpulo, neli nanglitum athengno nangchepaklai ma kecheng pen kiti lam nangchethan-etpo. Neli along jongsi halaso lamthe do, neli jongsi halaso bidi, neli khei longri aphan kardom kachesong angthun pensi kevang ma neli ke. Kachesong angthun pensi kevang, neli dak kopine development chari longnei, kopine klemnoi, neliphan bichong hoi son mane pu neli arpi, hala abang klem ingtungte. Lapen dak nang neli dak